Parliament igo mogotaxigwa kera egento mpaka lipstick eria abang'ina tokweyaka, togotaxigwa mpaka eweave etukia eria tokobeka twamekameka. Tax gogoakana chibesa chia insurance bado there is a commission, there is a tax that you are supposed to pay. Inche buna mama county natebire iga iga, neba ninche beka ngochi goaka no, at least tiga ekura yane orokie ng'a I'm representing mwananchi ase ogoakwa gw'ekura eyio. Naende gavana ominto, naye tata ominto bw'ecounty, ekero ebesa etaiyo, onde taiyo togotebi, besa teiyo, circulation of money teiyo. Kare abanto ebagatengire iga iga hoteli, batenga goeta goeta gose barua esadaka nonye na abanto b'ekanisa bagoteba besa eyio teiyo. Bono ase abanto baria maybe baigete gokora egasi, gose ase abanto baria pending bills chiabo chire ororo through the MCAs, morore buna morakonye at least totware circulation of money in Kisii County, nario abanto baito bakonyora chibesa omogaka gakoirana nyomba oirana na ebesa. Thank you very much, have the best Madaraka Day and God bless you. Makofi, makofi.